Díomh gach duine fáilte go dtí Satharn Sásta, inniu baimidigh déanamh maisiúcháin le haghaidh cásca. Má feiceann si bheogs mo cóir, seo iad an rudí a bheith ag teastáil inniu. Copíonn uisce, rud chun an uibheacha séir, dúsáid mé léhéib, uibheacha, agus péint. Ceannaigh mé na péint seo sa €7, bhí siad €2.50. Mar sin, ní léon rud costasach ag teastáil. D'fhíonn tú le císeal bán a chur an ómh. An an péint seo úsáid bhí gurm iad a phlocha ar dús. An sin, thosaigh mé leis an chéad císeal bhán. Sin chun is feicin mómh tar éis císeal amháin ach chuir mé ceann níos lua le 2 nó 3 císeal bán. An sin, bheadh me cúpla dahanana, glasgurm bandear agus ráiste mar chiail mé go breithniú siad go maith. Is féidir leat na dahanana a meas le chéile mar seo, ach má úsáideann tú péint isciúla meascann siad le chéile iad féin. Cur mé dot aráiste ar an ómh agus bheascaí le chéile anheas. Cur mé píosa beag bandearg ar bhun an ómh agus treis cúpa nóméid bhí éifeacht murmur idir na dahanana. Sin gá ó bheile a rinne mé, tá sé ána éasca agus bhreaitnóinn siad go maith. Tásúla go bhain sibh teach na bhas, slán go fóil.